Un niño de 3 años desaparece en un bosque y lo buscan como si se lo hubiera tragado la tierra. Helicópteros, perros, cientos de voluntarios y nada, ni un rastro. Pasaron 2 días, las temperaturas cayeron en picada y todos temían encontrarlo sin vida. Pero cuando al fin apareció, estaba en una cabaña abandonada, encogido en un rincón, empapado, temblando y con los ojos abiertos como platos, como si hubiera visto algo imposible. Los oficiales le preguntaron si había estado solo. Él negó con la cabeza y susurró: "Un oso grande estuvo conmigo todo el tiempo. Me cuidaba mientras dormía". Pero no había huellas, ni pelos, ni rastro de oso alguno. Algunos dicen que aquello no era un animal. Hasta hoy